Tere õhtust, sõbrad! Kolmapäev, 25. oktoober, eetris Tallinna uudised. Tallinn otsustas teha ettevõtetele soodustuse reklaamimaksule nii teetööde ajaks kui ka 8 kuuks pärast tööde lõppemist. Võrdõiguslikkuse voliniku sõnul on oluline arvestada erinevate inimrühmade õiguseid, vajadusi ja võimalusi, et vältida ebavõrdsuse süvendamist. Rohereformi tuleb kaasata kõik. Tallinna linnavalitsus otsustas kehtestada ettevõtetele ehitustööde mõjude leevendamise abimeetmete tegevuskava, mille kohaselt soovib Tallinn pakkuda ehituspiirkonda jäävatele ettevõtetele võimalust saada 50% ulatuses reklaamimaksu soodustust. Tallinna abinõude eesmärgiks on pakkuda tuge pikalt kestvate ehitustööde mõju leevendamiseks. On ütlematagi selge, et ehitustööd peletavad inimesi piirkonnast eemale, samal ajal tuleb aga ettevõtetel kuidagi otsaga kokku tulla. Suured tee-ehitused tõid ka palju ebamugavusi nii tallinlastele kui ettevõtluskeskkonnale. Samas meie suurem eesmärk on just parandada linnaruumi, luua efektiivset kommunikatsioonisüsteemi ja tuua linnaruumi ja ka ettevõtetele rohkem kliente. Linn plaanib oma kulu ja kirjadega kuni jaanuari lõpuni kestvat teavituskampaaniat. Selle eesmärgiks on tutvustada järkjärgult avanevat uuenenud linnaruumi. Ühtlasi saab linn aidata ettevõtjail tagasi saada kliente, kes ehituse ajal eemale hoidsid. See tegelikult oli ka ettepanek ja soov, mida me saime kaupmeeste liidu poolt, et linn võiks aidata sellist kampaaniat korraldada. Ühe võimalusena pakub linn 50%-list reklaamimaksu soodustust. Samuti soovitakse näiteks tänavapinda anda ettevõtte kasutusse pärast ehitustööde lõppu teatud ajaks tasuta. Selleks peab volikogu muidugi muutma nii reklaamimaksu kui ka linnale kuuluvate rajatiste kaubandustegevuseks andmise korda ja tasu miinimummäärasid. Reklaamimaksu soodustuse eelduseks on, et tänav on ehitustööde tõttu osaliselt või täielikult suletud järjestikku 6 kuud ja rohkem. Rohereformi planeerimise ja elluviimise eest vastutab esmajärjekorras riik. Eesti on seadnud eesmärgiks saavutada läbi rohereformi kliimaneutraalne ja keskkonnasõbralik majandus aastaks 2050. Et see ka õnnestuks, tuleb kaasata rohereformi kõik huvigrupid. Fotografiska kunstikeskuses koguneti, et arutada, milline on see õiglane rohepööre või korrektne oleks öelda rohereform. No, hea näide kindlasti on Tallinna puhul rohelise pealinna rahvakogu, kus tegelikult väga teadlikult on pöördutud just esindusliku nii-öelda valimi poole. See, et on väga erinevad siis elanikkonna esindajad esindatud selles, et saaksid kaasa rääkida, kuidas nemad näevad seda, millised muutused ja kuidas need ellu viia. Kuidas ja miks on omavahel seotud aga rohereform ja võrdõiguslikkus? Kliimamõjud esiteks inimestele on rahvastikurühmade mõttes erinevad, samamoodi on ka inimeste toimetulek erinev, mis puudutab näiteks uusi nõudmisi, mis tulevad rohepöördega. Et see tähendab lihtsustatult seda, et kõik see sõltub sellest, et kas inimene on näiteks puudega, mis vanuses ta on, kas ta on mees, naine, kus piirkonnas ta Eestis elab. Ja just sel teemal meie ka nii-öelda edasi arutame. Eesti rohereformi planeerimisel ja elluviimisel on võrdõiguslikkuse võimalusi ja vajadusi mingil määral silmas peetud. Kuid võrdõiguslikkuse lõimimine ei ole süstemaatiline ja jääb pahatihti vähese teadlikkuse ja oskuste või ressursside puudumise taha. Minu enda kodulinnaski Haapsalus oli paar aastat tagasi näiteks ehitati uus peade ja siis peale peade valmimist selgus, et ratastoolis inimesed ei pääse sellest üle ka liikuma. Hiljem tehti siis parandused sisse, et ülekäigu rajad oleksid vähemalt nii-öelda ligipääsetavad või et ratastoolis inimene saaks nendest üle minna, aga teistpidi rajad või see teekond nii-öelda, mis läheb pikki teed, see on ikka veel tegemata, et sealt on ikkagi inimestel raske üle pääseda. Kliimaneutraalsuse saavutamine
aastaks 2050. Kas 27 aastat on ikka piisav aeg? Ma loodan, et see nii on. Et ma arvan, et see on meie kõigi huvides, et see nii oleks. Aga kui mõelda, et see on tegelikult ainult 27 aastat, on aastani 2050, et see on tõepoolest väga ambitsioonikas plaan. Nii et jah, meie huvides loodan, et see nii on, aga see kindlasti ei ole nii viisi juhtu, et aastaks 2050 oleme kliimaneutraalsed ja enam ei pea midagi justkui tegema. Et see on ikkagi nii-öelda edasine protsess ka. Täna on ülemaailmne seljaaju songa ja vesipea haigete päev. Tänu sellele, et on avastatud haiguse põhjus, milleks on vanemate foolhappe vaegus, esineb seda harvik haigust tänaseks 22 korda vähem kui 80-ndatel. Eestis on ligikaudu 250 seljaaju songa või vesipea diagnoosiga inimest. Haiguse näol on tegemist närvisüsteemi väär arenguga, mille tulemusena tekib kas seljaaju song ehk lõhestunud lülisambast topistub välja seljaaju või vesipäisuse korral tekib peas tavapärasest enam ajuvedelikku. Seda õnneks esineb veel Eestis väga vähe. 1988, kui meie ei teadnud, aga rääkimata, et ka teised ei teadnud, et just vitamiin B9 puudus tekitab sellise raske väär arengu beebidel, kui pea ja seljaaju on normist kõrvale kaldunud, siis oli meil Eestis 22 last sündis haigena aastas, aga eelmine aasta ainult üks. Eestis koondab selle diagnoosiga inimesi kellukese selts, mis muuhulgas kogub rahalisi annetusi haigete laste toetuseks. Viimase aasta annetuste toel sai kaks last 1000-eurose stipendiumi. Et see on väga suur asi nendele lastele. Nad on talendikad, aga nad ei suuda siiski konkureerida päris tervete tippudega. Kuna ma õppisin Euroülikoolist inglise keele tõlkimist ja filoloogiat, siis doktor Paal palus, et ma tõlgiksin Graham Webbi raamatu Out of the Bottle eesti keelde. Ja Graham Webb oli siis niisugune mees, kellel oli seljaaju song. Minul isiklikult on vesipäisus, mille tõttu ma pimedaks jäin. Kuna tänu foolhappe profülaktikal on haiguse esinemine maailmas 70% vähenenud, paneb doktor Ann Paal kõikidele järelkasvule mõtlevatele lapsevanematele südamele, et vähemalt kuu aega enne raseduse planeerimist peaks nii ema kui ka isa alustama foolhappe preparaatide võtmist. Täna koliti Raekoja platsilt ära Tallinna Euroopa rohelise pealinna projektiga Rohejälg, sinna loodud suvepark. Kuid järgmisel aastal avatakse see taas. Juunis avati Raekoja platsil suvepark, et panna inimesi tuttavat kohta uue pilguga vaatama ja pakkuda uusi elamusi nii tallinlastele kui ka linnakülalistele. Park on toonud vanalinna rohelust ja loonud uue tarbimisvaba avaliku ruumi. Meil on nii otsene tagasi side, kui inimesed kirjutasid meile, lihtsalt käisid ütlemas rääkimas, kuivõrd uvitav, ilus ja omapärane park, see on heas mõttes, kui ka kaudne tagasi side. Uks kõik, mis kellaajal mina ja minu kolleegid ei sattunud sinna parki, alati see park oli rahvas täis. Puud istutatakse Lindamäele, Hirveparki, Toomparki, Falgiparki ja Tornide väljakule. Pargi haljastusse valiti ajaloolisi kloostriaedades kasvanud liike nagu lavendel ja mungalinl. Kõik taimed istutatakse ümber kesklinna haljasaladele. Tallinn on Euroopa rohelise pealinna aastal võtnud üheks eesmärgiks panustada muutustele linnaruumis. Kadrioru pargi aednikud said Jaapani aedade ühenduse presidendi Masao Sone käe all õppida Jaapani aia hooldamist. Mees, kes aastate eest siinse Jaapani aia rajas, on tänaseks sellel alal maailma tipptegija. Kadrioru parki külastav siinse Jaapani aia raja ja maastiku arhitekt Masao Sone vaatab 12 aasta eest rajatud aeda heldimusega nagu oma last ning sõnab, et siinsed aednikud on tema loomingu eest väga hästi hoolt kandnud. Siin kasvavad taimed sai tuuna väga hoolikalt valitud. Tegelikult Eestis kasvab 146 taime, mis on pärit Kaug-Idast. Meie suureks üllatuseks
tavaline hortensia, mida me peame oma talu lilleks, on tegelikult ju pärit hoopis Jaapanist. Masao Sone on siin isiklikult iga taime ja kivi asukoha määranud. Jaapani aias on igal elemendil oma tähendus. Teekond algab raudväravatega, mis sümboliseerib sündi. Tee looklemine elukaart, erinevad tasapinnad, eluvõite, rõõme, kaotusi ja madalseise. Aiakujunduse seisukohast olgu kõik võimalikult hooldusvaba ja looduslähedane. Kaed sulandub loodusesse ja tegelikult sa kulgedes siin ei hoomagi seda, et tegelikult aednikud on natukene seda loodust allutanud inimtahtele. Jaapani aed kujuneb välja 20 aastaga. Seega on Kadrioru Jaapani aias veel 8 aastat kohendamist. Masao Sone täiendas tänagi elemente siit sealt. Väljakujunemise perioodi lõppedes saabki aed nii-öelda valmis. Täna õhtul toimub Solarises Alexela kontserdimajas kontsertlavastus Tähistades tantsu, kus ühel õhtul saavad kokku Eesti tantsuagentuuri koreograafide viimaste aastate parimad tantsunumbrid. Eesti tantsuagentuur tähistab nii 25. sünnipäeva. Eesti tantsuagentuur toob juubeli puhul lavale suursuguse kontsertlavastuse. Vaheldusrikas kolmeosaline etendus pakub tantsuelamusi balletist tänavatantsuni ja polkast rockini. Broadway kabaree glamuursest atmosfäärist hingestatud kaasaegse tantsu ja abstraktse avangardini. Tekis selline mõte, et prooviks ühel õhtul ühele suurele lavale kõik meie tegevused korraga kokku tuua tantsu kunstist, tantsu hariduseni, meelelahutus sinna vahele. See on üks pikk õhtu, aga ma usun, et väga meeleolukas ja väga huvitav õhtu. Kontsert kokku kestab 3,5 tundi. Lavale astub üle 500 tantsija, nii professionaalsed tantsukunstnikud kui ka tantsukooli õpilased. Muusika kõlab Eesti tantsuagentuuri Starlight kabaree artistide Irina Haagi, Kristiina Resneri ja Kalle Seppa ning Bert Pringi esituses. Võibolla mõni poetab mõne pisara, kindlasti saab kõhuda ja naerda, samas on ilu, samas on valu, kindlasti on hästi palju erinevaid tundeid ja ma loodan, et see puudutab igaühte kuidagi moodi ja igaüks lahkub siit mingi oma tundega. Tähistades tantsu on laval vaid ühel õhtul 25. oktoobril Alexela kontserdimajas. Kui lähipäevad ööd toovad siin kuni 4 graadi külma, siis uuel nädalal päevasel ajal kuni 8 graadi sooja. Aga vaatame üle ka Tallinna linna ilmaprognoosi. Öösel vastu 4 päeva on vähese pilvisusega sajuta ilm, puhub ida tuul puhanguti 15 meetrit sekundis, miinuskraade öösel kuni 4. Päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm, puhub ida tuul puhanguti kuni 15 meetrit sekundis, õhutemperatuur on 0-2 kraadini. Öösel vastu reedet on pilves selgimistega sajuta ilm, õhutemperatuur öösel 0-2 kraadini, päeval pilvesilm, pärast lõunal sajab lund ja lörtsi, õhutemperatuur öösel -1-+1 kraad. Öösel vastu laupäev on pilvesilm, ajuti sajab lund ja lörtsi, õhutemperatuur öösel -1-+1 kraad, päeval pilvesilm, ajuti sajab lund, lörtsi ja vihma, õhutemperatuur laupäeval 0-+3 kraadini. Ongi tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kohtume taas homme õhtul ikka kell 18.15. Head õhtut!